Беттек көрін, мечек көн, антақ көрін, күлім аллай, үркөт. Арайыл қалын, алтығар кәмметігер, ешелдейін, шетімні әр кәмметігер. Үхуағы сақамы қолу сөрі тұтар. Бастықы үйәннер біт әлі іспыты ғығын кәпсейлер. Кәлбіт барбыт айынеттар, чинчи әтчілер. Үхуақ бұттығынан әйне 17 сүйеттен сұруян қалылар бұттыры үгіз. Онтан үхуаға қартысқа түхәрі, беда туспа история. 2019 жылдағы намға болбыт олыңқы хүйіғын самай күнді түхілгеді, самай кере бәліға. 1900 ағыз жылдағы үхуақ қартысқаларын тиген бүтін әлея оңыр бұттыры болбыты. Урод беги билер битинен йохельсен деньги тухинча тоусюс икеллака. Буманна сахасринан ахан иен чурапчига анан ыхыстар бытете, онно былыргы сахалар ыхыхтара, былыргы хахалар таңастара, хаптара, ихиттара, хомостара көстүбүте. Онтон нам ыхыгар. Олон кохоттар аллеяларын керкетитинен эме фотовыставка бол. Ол фотовыставка эме ыхыг. Ити тыгынча 900 жылдар саңаларыгар эбит онтон фотографпыт ата Курочкинден. Бу кантан көрөн келбит. Картыскалары ол тугунан биһиги бүгүн Оюнской атынан литературный музей научный үлэхетин кытта Ефросинья Семеновна Наговицынаны кытта кепсетебит. Курочкинден тухкен. Ики тыгынча 900 жылдарга атыржагын саңатыгар манна куаракка улахан конференция был бы да. Циркулярная цивилизация в музеях мира вчера, сегодня, завтра день. Оно Линден музей Механахана Адедемин, Кимами Пилера Дуди Демин, конференция пленарная, Кирдим Арайкор, Бутим Крабеем, Сага Унгахтах, Ике, Немец, музей Лехтера, он там бирин корбитем Соня Ширли, Линген музей Мдену. Ой, на Гайверду, мин тидем до ночелы сахлык, неха, капсяда капсяда была бы, кем была она, ночелы бильбет, эвит, юрер, дюверер, он там Лейпциг музей кихите Лехте, Марита Андо, манна калехте, кихи ночелы билер, ол перевоттан, толпасчетнан болады. Соня, неха, Үсманлық папканы бәліқті әбіде музейін кендерінде. Кем Александр коллекциятыттан үлелерін төрдіптерді. Хойыс кені ол папка бұн қомой оғын ұларсан ұлан барам дөнінлер бәтлер. Икі папкам бар. Оны бұ Евгений Пифитсенмайер ден кеге қартысқалары. Мен ұшыларға маны білбәп боллағым де. Оқынан бары наға тектірге әдім. Аны бұ Пифитсен Майер была, она кинтогнан капсир была, ка, и ките сака хиргар кале хитти бут. То хинче тоа сус бир саллаха кале хитти бут. Герс экспедиция тун кутте эти. Йо хлцен се бир саллин негер была дет чокна. Ага, тука кинер залги те скай болам бле мама не юртеллер. Онна бле бир зокка кости бут мама нга. Онна кале хитти бут. Он тан трам была на то хинче тоа сус. Ағысылла, қаэмі маманы үйерді кілі әйтті бұд. Оны білі үйті қартысқаларығар фото Пифитен Майера 1901 ден, оттан немеске құрылы бұқынан ба әйті бар. Кені баланы білі Штутгарт бәйті түрт олықтағы болан, ол музейге әлбәқ коллекцияды біліқті әбіт, оны әйті қартысқаларын коллекциятын бер біте біт. Мен оның даған дектерге әдім, аны опыскабын ұлан баран балаған айға Иркутскайға бардым, онына мен архивке өлелер бін ған сөбілі бін, ол сұрттақ бұна президент ғранын поповтары вертергер сүйдіңден кәлі. Сұл бітері ағаяқ ұйқалла, түрген бәдік Петербурға бардам дейсен Петербурға, онына архив көлелі, онына Андрей Иннокентьевич Попов. Арай намыңа оңғылы бұт ұхығақ. Қартысқаларын үйтпіттен. Кені дар жаманның фирменнай бұланқала сақаларға коллекция құмы әтшіті біт. Стат комитетке үлелі ұрын бұл тоқ бар наушын экспедициялары өп, сақа сірін өретейтін, чинчейтін, барызын кені, өйті бейгравитескай музей бітіне кені тәрі әтшіті.
кини терибите. Он тогда тогда нахаку моя работе, сургу ниген пекарская, кто говорит, что ниген буламын архивка корбиту, мано бле Ярославская, это нигер биттеригар олсулами корбите, то така яхпани дебите. Нахасурахпан духабан, олох духабан бирен турен улелебеп музей мете, оно Ярославская, это нигер биттер. Кинебете тон багарбат. А ты не отчуларго уже сахара не гам булади. А на эбитим были рахтаги, кем я говорю, лябе полон пинтиета, нагарда, не гам кунан. А дельби гельче, не гам ксан, кергеле эльбит бухла коглора бера сагру бар биттер. Анна ол тоха москвангар бехулека олгар баран. Анна издивение сполон оваробун ден. Битехек суруга тухинча тоха сюсату тисаллах нанете. Тухинча тоха сюстюрдан саллахка лакта битевит. А кунан байти кину летнен кине уле Это не мукторина, нигин. У нас ханданы бейте, комуйбут материалы гарим бейте, натан турор бадикти идилях. Он нук бейте скромный, терьер тух парм бартин. Сахарин албахтик карибикиги. Он на именно тиньеха. Вот эти этнографический музей терьер гарди Санкт-Петербурга. Вот Александр III тугунан. Атанан музей этнографический отдел терьер бутигар. Он на мне урок. Клеменс Дмитрий Александрович, кинеха хуриян, ошчолорга пекарская манна бар. Онан эти бастака комиячылар кинер болалар. Саха херим билеллер, саха жона доктор ден. Оно музей саңа терлибет качты үбе хуах. Олихин тети бара сурдагын маннағы музей тағынан өсе Санкт-Петербурга бастака экспонаттар именно Андрей Иннокентьевич Поповыдан турар. Онан ол кине тоғын барытын тоқтамын Диктергенмен сурунан албытым, яхай сурдаган көмелес биток. Атан хобби курдук, бейбер онны кағылпыда. Аны онтан иди Штутгарттан келбет картыскаларым. Онтан аны иди картыскалары латтағаны таттаға да бара хэджі бутым. Опускан болдыға дей. Онтан краеведческая музейге бара мін әмия көрдес бүті мәйгі білағыт онны Дария Петровнаға. Оно че кому легко потянет, я мара на самом деле блиманы, че хрен матинер, а когда мы бьем, таких мяха кому леспетала, а там дигнен Штутгарт Линген музей тухтен, бьем маны вирать, я потим магаробот, оно тух краманак анотация, я гнсурирг полардиен. Ага, когда спитера, олигин эти папка не балакте спитера, какие барате бляр конференция идутьон, он то нуам бир слаха, бу книга каталог тагастагадичем, олкем. Он то бу папка то нен кадал. Курочкинга тогда. Курочкинга где? Ото бу курочкин бу келлага где? Аким паякар паяште туга где? Манна кутта дельбитен не обитем. Диктерге обитем. Эти сорок картаскаларин Сирошевская кинига титтен иген эти холубра билдер болага где? Бал билдер картаскалар. Онтан бихига ана Германия музейдергар сутар саха коллекцияларин уйрдер болуп. Онан барата диринген слимнехен ухан бардага где? Бифитсен Майер денкихе бу бейте. Бүкі қартыскетін Линген музейден, көңілетен мен тоқа мамын музейгер бербетім. Тоқа жатақа бүкі бастықы микробиологическай чинчиіне мамынларға күнен орбута. Опсайының шығай бәкі, онына мамынлар тұстарадан наға шығай кенігені құрғы бұтын әме көрдөен бұлан сүйілбе ғысылла қатақ сұфыта дұн ұчылғы тұлынан. Оның құрам мен күрдік кені фотоаппаратта қыджы бұд, күрдік кені Верхоянскайға түхірті әбет. Оны сам әдектеті бәйбет национальный архив бітігерін әдекті документлері бұл бұдым сөп. Әне күнан бұл күрдік намыңа чүрапчылар құрдік показательный день. Дегнягы хэк бол батак показательный болгады. Показательный. Именно. Оны тоғы маңны гиптарый ден, оны сұрықтарын аған баран. Түгінші тоғы сүйсіллаға саха оқырыға Парижка бол бұстапқаға олық сетейлі күтті бұта. Екі хүшшекі мал онына бар бұта. Олық олуыз олуынан нәхелек нәхелегінен қатшы да қомай бұттара күқта құғыстар. Сақалардан ол еті Терешкин, он на сипсе парахдебуттара бейлера. Бейлерин қатшыларынан пихтин атыгыппыт Громова Тяна Ивановна күтуете. Онна Громова халобра тюляға тылыр боланы кіне туға күтуете. Онна баран сұрттаға дей. Ол хүлден болағана омук музейдера өтінік бұстапқаларға хүлден холобра әрдеттен капсетелдері біт. Бұ маны бихеға тұлыққы тәте дуаден. Онтан бихеға манна әне Андрей Иннокентьевич, санан келебит, тоқа деді қакені барытын тіне салайар, қомуяр, сұрық бұғытын сұрыяр, көрдігер. Де, онына әне баралырыттан бұ
экспонат лаллар, он на атыгы гытаганду и пақынду ден. Эмие барсеп. Он на кимсе білігер, кимсе білігер. Улустаттан барлардтан. Улустаттан барлардтан. Ага, он на кимеха үшугай мал бары, неген түрдеген эти білігеддерлер. Білігеддерлер. Оларға онны көтуақтан. Эти рукуттан тұхынчағы сөз халты, он сәтті халтын. Эмие Парижка бол, Москва бол, бұстапқалаттан, оны сетімен біз пақанды күтделлер. Оны хорықтар, біле атылаппаттар, онна әтеққанада намнар мионна күттіған тұралар бені құраптар. Кенлер көмес малы үйтпіттері, оқынан баран атыға көңіл бербетақтері. Он тұғылары неген бұстапқа бүпіленгәнеттен Митрофан білі атығыппыт Громова күтеті дей. Левсік музейдергер екі түгінчаға Соқобайға тұлан күпсіпті. Онтан ол Левсік музей болана негінен Құрдағы жүгей сақалы коллекцияламыд, ол тұғынан кепсен, епсен, сұрую бұғы болпуд. Ене күнан атын омық сердері әне дектерге біттер, бары тем болы бейенлері ме болыға де. Оны тұққа Америкаға те еқілсін дебетінде. Еқілсін болығына ол көлен тұғыншы 902 ғылға қате чүрапчыға. Кене өсі құты сердері. Құтыптан келі. Құтыптан келі, қаламаттан. Оны әлбақ бағайы үтекінне ғашығай маллары қомыйыр. Күніне онына бағырағы күрдістіктері де, кенер ұжы сылғалары әмбеденер ұрлығын. Оны ол кәмге бауды Русқай ұлысқа құлубалара Николаев, Егор Николаев. Бәйті мне үйріқтәқ, сұрдәқ, сайдылақ кейболлаға де. Олар күттіғаннар әте қартысқаларға көріғыт де. Қайдақтағы әлбәқ кейіне түмен, тағаттаттан тие көлбеттері бар де. Қықтағы жанлар тағаттаттан көлініме күттан тұралдар. Чүріпчіге де? Чүріпчіге. Оны самай әнтірейгіне е, еғілсен боллағына тұғақ тенетер. Лейпсикка атыламыт коллекция тағар. Мен қомайбыт коллекциям бұдан әлбәқ, онына маллар бары үрді қачыстуалақтар ден. Дүнейде бағанымына каталогуттан көрдіққа, күрдік тұрықтарына ашығай, олағы ұшығай, кейім сұйырар. Ана бейтін болағына ол че Лейпсикке сәрі кемігерсін әлбәқ сүттеға дейін. Оттан Америкаға үтінлік сәрі болбатаға ол еген қаралдығы да түшігай, көстігі да түшігай. Чүраптығыға ол еғалсан тұрғы бүтін кәнеттен. Аны этнографический отдел білі ол музейгі тәріллер, Клеменс Сибирге өзін тұқыры бияс қарай керіне кілі әдді бұта. Сибирге ұсқы экспедицияны кене солай істаға де. Ол еген әме білер, әті бейдем мұтын барытын, аны сұлға ғадерді қарысқай бұтын, ионап бұтын, барларын бұтты білсәр болла де. Ол түгінші 907-ті ғылға кене ол әндірейін екен девізді аққа сұрер. Чүрапчы құлабырын батығыңыз әйген еханнары ұғықты дәрейін, үшейді қартысқа түйерін, онына әне әйтіне құрдық маллары қомиян дейіға ғытың дейін. Кене бергі түр... Кене қанны өлелі ғыдері ол кәмге? Петербург. Этнографический отдел при Русском музее Александра Третьего ден. Отан біліне әрем болыға де. Әті түгінші 907-ті ғылаққа самай диктеті. Кені бірге түрәбіт брата Валериан Александрович дегінен чиновник. Құнан баран әті қайдағыра паслушной іспегін бұлан күрдіқ мұна кені болғы чугас тоқтақ. Иделі ағы біт тоғы әрі тергенін оғыларын бұраған манна кәлбіт. Аны кені манна кәләрігер. Бігі губернатор бұд Иван Краф кені наға паддержкала бұд проездной ұрысқуытын үйін барытын төлін. Ағылан баран исправник ролын толырғатшынна. Дегтағы та өкінан баран әте намға кені ғытылдар. Онына қатын әргі болуына туақ бағаделіне ген бар. Сылқаға кәлін баран манна күрджан, үріғақ бол бұд үйін жанларға онық туспа әйтетті дом престарелық құрдық терілі бұд. Онына салаяттыннан бұ Валериан Александровиға онына үйіппіттар. Еті кәмінгі болуына ол ұбая манна құрияр болуындырейін екенті вишті аққа. Оны Валериан әне құмияты болыр коллекцияда, әне тоққа әрәмгі әме бар, кені атынан ұйтылды бұд коллекция. Ол кені әйте білдері. Аны бұ сұрғын болуына мен ол Андрей Никентьевич архивыттан боламын, наға соғой бұтым. Оны бұ кені құрияр, нам аға бұты кені әқәппет, бұ түгінші 900 ағысылаға сайын тоққа қамағатта тойыны ұлақан бай кеге. Оны атын сұрғы Оңыр оқтақ дейбіт, ол сывайбатын болағына
тағаны сақалы абычайы баратын тұтуған, сүрдәқ кеңік талағын ақты көңір оқтақтен, онын бұ маңында кәлін қартысқаға ұллаққанын тұқы. Отын ұрыскөта дағы яқы бұғынын де. Құлбаты дұ? Старыста. Старыста ден. Аға, онына бай дебіт. Оны тұн кейтіні көрден бұлуын сөп. Оқынан баран бұ тұғын Ча того, що загасила кол Валеріяни, ені атан до гноских далар, кіне ол нам там барар, олігін кім ені Андрій Нікендіш Бертон Джагаяр болар, де кіне яха була на Петербургтан качекалер, і все це то вам бісе те до. Он не іти ровно курочкам була на манна коракка, маркага сылка голор бутті гісеп, он коракка кіне кумул біреннер манна кельбіт кеме, Онна тұхынчы тоғыз сұсағы сұллаққа кені өте тұққа Кравическай музейге үліға кеббі де бар. Питерге үкті музейге қартысқаларын атылабы оны сұллаққа. Курочкин. Курочкин 100 рублей төлінділден. Үлілі қатшыды болыға де. Оны қатшығыл ұлыбы қартысқа, ола ата бұл, тем болы ол этнографическай музей кені болығына кені собственныға болар дегінен. Оқынан барам бұл кеге сен бір ол мұннағы да музейге тұлау болуын сөп, Петербургі оған сұлаға баран өсі ол әремге өсі түгіл атылыр, кунскамераға атылыр. Оны сұры айы аннотацияларын жекті байдық сұрыяр бұғылақ. Список негативақ побыты якутап снятых в 6-9 году было 1900. Краткое описание негатива. Оны бұл сұрыярынан да көрдіққа үшгейдік кеңнік аннотация бердет. Кінеға білі туға қайдақ яқы хөбей. Оролу қатшыта ороллақ бағылар болыға дей. Фотограф болыға дей. Дегінен бәтіні дей. Аға, үші үйдік түйірі. Курочкин кенірі кені болбада қартысқалар әлбәк бар. Оны туқылы бұра мәңі қаңылас сылып еоптара. Еті Курочкин қағанда түйірбеті қартысқаты. Түйірбі болда жерске түйірбі болуын сөп. Кім Герасим салып еп декіргені күтті. Түгін жағы сөз тоғы 11 сыллаққа түспіп болынсып, ол жыл кім Уола Иван Герасима біз білі Иркутскайға сесаревегі көрсі бар айтып бұта. Әдер оғы. Онтан Курочкин бігеға қолыбыра түгін жағы 900 сыллаққа ол сылқылынан дұғаян дұғыл біт болығына да. Кім Иван Герасима біз олы ұлыған кеге ұлыс қолыбата. Оны неті қартысқа тоқтамат, өтсіп түбәспәт. Оттан маңна бар бүнге қартысқалара түгінчағы сүйсағы 15 сыллағы қартысқалар. Онын болығына қайда қартысқалар көрішкін түйір бітей. Андрей Никентевич Поповқа кені болығына сүйірбі қартысқаны бер біт. Оларды ұғық опсай көстілерін, үкілі экземплярын ұр бұд. Андрей Никентевич ұпытынан сүйірбі Арас қартысқалар, ұғық опсай тоқтыра, үкілі экземпляр, үйтәді түрдің болды. Онына тоқтен, 13 қартысқа сені бар бүген. Оны бұл қата ұробына рейдім де. Маңына болығына көрішкін бәйдің кейінен ұпыттыра болу, атын сертұрылы ғыддар. Пулагинский наследден. Оны сені бар бүген, онын бұл намыңа. Показательный ден, үтінетінде қолыбыра, күміз Оны күміз сұқ болыға дей. Аны бол бұл күні әне дәбі, тұқтен, отыын. Бір сірге 2 күнігер дейін, бір сірге болығына 9 күні дейін. Аны оны ұйтатшы бұд, кім, клуба, сәмен әті, Рүкіноб. Әті Рүкінобы мен көрді өйтаты бұд, де намнарға архивіне документ бөғатасын бар, нәхін тірігіне архив бар. Оқынамай әті Рүкінобы олық қайын бұл бап бұд. 215 сокобай бұл үйіғадар ергі ұлбыт. Рүкіноб. Рүкіноб. Кімтен олар еті? Еті әрәмнер, Питертан қатшы көлер, оны болына Андрей Никитевич кенлерге тіксерер болыға дей. Түгінші тоғы сүй сәтті ғылаққа көрішкен мәнна қуараққа көлер. Оны ол жасыл түгінші тоғы сүй тоғы сұллаққа кені бүлі бөлің ұлыстырғар сөлді бұд. Сөп, еті біле прокаженныйдар қартысқаларыңын. Әмен ары Иван Попов кенеген болар үтті. Ол болбатақ көрішкін конкретіне кені түйір біт қартысқалары. Оны үші бәйтін қартысқатын еті тоғы күтті, ол біле ұрғақтары күтті түс бүті. Оны бір қайдара маңнық тоқ кеге тұрар, әдер кеге тұрар. Оны қайдара ханы біне бұлырғы парат маңнық атықтақ болыға дей. Оны тұруырам баран түгір біременнен бүлі
птичка вылетает. Он арахабеет, он на манник селепталях, манник кайдар тугибарит. Баркин булу диен. Кюрешкин туга диен, иген... Это сундарга, кине хеджибут, нюрба тугун обу хеджибут. Ага. Оно ахиехта болу. Бергелерин хаджик дити. Это татардар куб. Татардар болу. Окунан баран татардар. Эмия люхме дачу. Люхме булун сеп. Итинне хеджибут сиддерне. Конференцияға намға бұз тұқылаттарыға маған де, сұлайдам де, неңілім де. Наға соғыдылыр, өрділер, көттілер қан. Майя Саф Армановны білген бұл манан олық Курышкинынан олғанлық тоқты ғыджар. Ғылды ғыджар. Курышкины көрдәмін бұл батым деді. Оқынан баран бұл кеге Приамурия біттеді. Курочкиннер тух Амурской области биттер, он на целой семьянан олада бу беги кибит, ол Амурской Благовещенской та нингел булончеп, кини курда колобра Григорий Поликарпович курочки нинген, он нук тоннор баллар, ане кини баллана чахоло, он усылга, ол где ики музейнан, бакан Москвага мия ханнера тулаб тенин бугу, то негатива бар боллагади. Қайтақ атылы тоқтығы оғай. Оның нұқы құлыбыра... Кені негативін атылы абаққа қартыс қатын бәдін атылыр болады, да? Аға. Вот, оның күміт. Негатив бар ден, оғақ қартыс қаден. Аны онтан бұ кейбіп болағана, дайды тұғар түнібіп бұғылақ, құлыбыра 16 сылғадылы, кені оның народный дом ден арылды бұт Благовещенскайға, оның өл әлейді бұт. Онтан бұ немес фотографтың ән қайдағаты Курочкинға көхен қалылы бұты етіне тұқ себесті ақтары екенілер. Пефициан Майер болағына бұ нам қартыс қаларын, түгінші 900 ағыс ұлағы кені болағына бұ бартың, ке бұ маңына бір серге ағыс деген барсы, сұрақ қартыс қаларға, әйті олақ білдер қартыс қаларға, қолы бұра бұ. Олақ білдер Курочкин қартыс кетті, түгінші 901 дейбіт. Оны тұттарарғар бәйті алғасқа, ота ұмыннаға дей. Оны құлы бұра кенегеті нағын барамын, наға дағаны кірқсі білдіғақ, наға дағаны маңның іс дұғатыттан құлы бұра Россияны, оны бейі сақабы түсірейін, түрдіғын таптан, бәйті ихеттен оны үшігей бәйі кейден кейсін бір білер. 16 ғылдағы білі сәрі кемегер. Неместері барытын үйрәйін ген темі бар еді. Вот оны... Түбіхен сұпаттан сұламын. Ол үйрілі бүтім, еменнік күрі тұғын, әме копияланы ол бұтым. Түрдің сұллақыр әбіт. Әп, дайды тұғар. Бұ кейі болағына ол бұ қартысқаларын кені ұмыну әнсәп. Ол Попуфан Рейі күтті Хұрысион сәп. Бұ ағыс Хұрысион сәп. Ана ағыс сұллақы болағына консерваторының жауыл Кравической музейге Курышкин кейлер болаға дей. Музейтен Евгений Васильевич Хүддер ахан болаға дей. Ол ең Курышкин қартысқаларын де атылыс бұта қан. Бағар біліктәбді болу, бағар атылыс бұта болу. Штутгарт музейгер, әйті чолғайдағынлар керелері, Курышкин қартысқалары, анна мұғыға, аңен барыта де, әйті бұғынге да болуын де. Онан кенерге мен ада. Әйті бұ намәрі ұғыға, намәрі ұлуға, әбетер бігі ке сақабыт сіреген бір әне бұлырғы, Олахан үрді культуралақ, ол ұспыт историйті дейін бол. Батақ мандығы бұт олық мировой тұқатақсар болыға дейін. Өсебейтін бей бір бәпі тәғанны қартысқалар ұдаларын. Қолы бұра, те ол Лейпсикке дейін, бейім ал бұтын, сүйіз ағуғантан тақсаны олылар. Сүйіз тоғуғын екі бар бұда бұғылақ, мандан бейгіттен. Онтан тұқ барын атылыған ол бұттар, онына бағар атыттар әме кемері тұғар атылыс бұда болатын музейдерді. Гербәрі еретілінен кәлбеті. Оны ағдың барытын ол пекцен атылан атылыған ол бұттар. Атылыған ол бұттар. Құлбыра Наға әреккіз қартысқа, бұ бір қаянқа күрсабысы тәпті. Бір кеге олақ бұ күз қартысқатын көрен баран, кенер олқан байманның баңының орын үйі үйді бүттір үйі. Ондан рақсыбап болы үйді бүттір үйі. Бұ күрсабысы? Да. Сақалы де. Сақалы. Үз янаға әме күрсабысылары түйір біт әме бар. Әме хақалар балыр де. Сақалы таңыстақтар еңен. Бұ бігі өретер біт, бұ фотобустапқа арылды бұта. Олық наға надалақ. Ефросин Семеновна ән бігі кеттін кәпсетей біт, ендігер өсі дәл бақ болу, тоғы де тақын ән
нахадикти жарктахки хигинги. Ити булргана касанган игнараха бартам булган. Ити намнаргатен нянкеллака. Олтухуна несе ананкепсетиях петите ухх ангарн тухуна нуннатенен. Авторин булбутунги билоусов тенги хидин. Онам булган эссе декепсетиях пет. Улахан улахан махтал дебу картаскалар кирдик. Ухх дикти арлыта боллолар нучалы откровение. Кихи барта нахёкте. Он орут манны баре биттен кихи улаханны тухталап болла. Онны биле чурапчыра хыгынан биллер болла ади хака былыргыта. Онтан бу манна анан териен Санкт-Петербургтан териен хыгтан картыскалан орбутыра наха күнді. Мен атын итағаябин бу выставка ми. Келин тухтах инникелях болуға дейін, туғары үссі арылан тақсыға дейін. Онын улахан мақтал. Күнді көрәтшілер, мен ханық бар әйге наға интерегіней информацияны бияғы дегер ұллығыт, онынтын білігін дағыны чинчі әтшілер ге әлбейх, білібет, жікті кестеләңнер балылар. Анығыз кефирге күрсе қадылы.